Атаныңды немене алып ағасың? Өз әре жүрген кезде. Тік ау, жеттік ау, жоғарғы лига! Қатты қуанатын нәрсе емес ау? Неге? Бала шағаларың садикке барып жатыр ғой сендердің. Карамель, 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 карамель. Тілінің ұшында карамель. Бір әлем, бір бір. Ай-ай-ай-ай. Көңілде, көңілде, көңілде. Бүгінгі кеште. Жиналған ағайын тілектер арнайды. Шамба ойын балтаттай ғашық балдық байқатпай. Масламамын ауш. Ау? Адам әуелес алғанда масламамын ауш. Масламамын ауш. Жүр бәрін дастап.